is er zacht. Lag ársins 1993, Stúlkan, eftir Þorvald Bjarna Þorvaldsson og Andreu Gylfadóttur. Rósa Birgitta Ísfeld. Sinds 1995, Army of Me, eftir Björku Guðmundsdóttur og Graham Massey, Valdimar Guðmundsson. Ársins 1999, Okkar nótt, eftir Guðmund Jónsson og Stefán Hilmarsson, Raggi Bjarna. Úti fanninn köln, frostið allt og dimmur desember. Ég ennþá hér Húsi sefur himnaljós Varpar bjarma blómarós Ekkert liggur á Þetta okkar nótt Og okkar eigið líf Ég vil njóta hverar mínútu með þér Ég vil hvísla nafnið þitt og hvíla hér Sé hvert andartak eilíf fyrir mér Út í lokum að alein Lag
lag ársins 2003, Ást, eftir Magnús Þór Sigmundsson og Sigur Nordal, Páll Óskar. Sólin brennir nóttina og nóttin stökkur dag. Þú ert atkvar mitt fyrir og eftir sólarlag. Söngur í þögglum skóm og þögn í borgana dýn. Þú gafst mér jörðin og grasið og guð á himnum að við. Þú gafst mér skýin og fjöllin og guð til að styrkja mig. Ég fann eitthvað lífið var fagurt fyrr en ég elskaði þig. Ég fættist til ljósins og lífsins en lærði ég að unna. Lag ársins 2008, Þú komst við hjartað í mér, eftir Togga, Sveinbjarka Jónsson og Pál Óskar Hjálmtísson, Sigga Beinteins og Grétar Örvarsson. Ársins 2010, Hamingjan er hér, eftir Jónas Sigurðsson, Egill Ólafsson. Loft og loftin fá inn af handahófinu saklausu fólki af feimin til dáin. Ég sem sett að hamingja mæri guð uppfinning höfunda sápu og perana í sólsins rauðu perana bókmentana í kápu.
góða kvöldið. Við erum komnar hérna til að afhenda verðlaun fyrir söngvara ársins. Já, og tilnefndir eru. Söngvari ársins, pop og rock. Egil Ólafsson. Þér betri kjöru. Högni Egilsson. John Grant. Pálmi Gunnarsson. Sem vel til minni, fylgir engum ráðum fari. Jökull Júliusson. Eyþór Ingi. Já. Og söngvari ársins í poppi og rocki. John Grant. Sæl aftur. Já, það er þetta að segja hérna þetta dæmi meðan John Grant svona ágætis dæmi hvað svona alþjóðlegt samstarf getur verið heilladrútt. Ég veit að ég var bara í frekar vönduð umhverfi inn í einhverjum bílskúr að grautast með vinum mínum eitthvað þegar Óli Palli kynnti mig fyrir þessum útlendingi sem ég vissi ekkert hvað var og Hann spurði hvort að ég geti hjálpað þér sem er eitthvað synthasound, hann kynni ekkert svoleiðis. Ég vissi ekki hver það var hlust á plötun, þetta var eitthvað 70 stótt. Jú, ég get kveikt á einhverjum syntha fyrir þig. Og síðan ég bara farin að mixa trommur og gítar og symfóníuhljómsveit sem ég aldrei gert og bara, þú veist. Og þetta lukkaðist bara vel og lagðist vel í fólk og svona. Þannig að, þú veist, ekki vera hrætt við útlendinga. Og það má geta þess að þetta er svona áframhaldandi dæmi. Ásgeir Trausti núna kom með enska texta við plötunum sína sem að held ég að segja með Remina Ábyrgð Jones. Og Polapunk, textin þeirra við Júrasonlagið, enski er á hans ábyrgð líka. Ég ætla að vona að sé bara búið að taka pláss við hliðin á Fissar. En hérna, heyrum aðeins hvað Jones segir. Vá, wow, aftur. Takk fyrir. Ég trúi þessu ekki. Kæra þakkir og sjáms bráðum. Bless. Komið að fyrstu verðlunum dagsins, en það er tónlistarflytjandi ársins í flokknum jazz og blues. Og verðlunin hlýtur saxofónleikarinn Sigurður Flosason. Nú fáum við að vita hver er söngkona ársins í sígildri og samtímatónlist. Hallveig Rúnarsdóttir. Það er komið að tónlistarflytjanda ársins í flokknum pop og rock. Og tónlistarflytjandi ársins árið 2013 er Skálmöld. En það er komið að tónlistarflytjanda ársins í sígildri og samtímatónlist. Og verðlaunin hlýtur Nordic Affect. Og næst það söngvari ársins í flokknum sígild og samtímatónlist. Og söngvari ársins í flokki sígildrar og samtímatónlistar er Ágúst Ólafsson.
Þá er það tónlistarmyndband ársins. Tónlistarmyndband ársins 2013 er Hver er ég með grísalappa Lísu? Sigurður Möller Sívertsen. Nú fáum við að sjá hvað verður plötuumslag ársins. Og verðlaunin hljóta Alexandra Baldursdóttir, Katrína Móesen og Sunnefa Ásega Væsapul fyrir Mammút. Komdu til mín, svarta systir. Komið að tónverki ársins í flokknum jazz og blues. Tónverk ársins í flokki jazz og blues tónlistar er Strokkur eftir Kristján Tryggva Martinsson. Ég útgefandinn hans Kristjáns, hann út í Amsterdam að gera garðinn frægan í Evrópu. Mjög stoltur af stráknum, bara kveðri frá honum, takk fyrir. Þá vindum okkur bara beint í tónverk ársins í flokknum sígild og samtíma tónlist. Nostalgía eftir Pál Ragnar Pálsson. Nú fáum við að vita hver er upptökustjóri ársins. Upptökustjóri ársins 2013 fyrir plötu Hjaltalín Enter 4, Sveinn Helgi Halldórsson. Jæja, það komið að síðustu velununum hér í þessum fyrri hluta íslensku tónlistavelununa. En þau eru veitt fyrir tónlistarviðburð ársins. Ragnheiður, eftir þá Gunnar Þórðarson og Friðrik Erlingsson. Mér finnst eins og ég sé komin í júruvísum keppnin aftur.